nda roboti ronde itkuria rero ni go abatiniri ba sector y'uburindi kurwase serikali enene na serikali ye county ya Kisii nigobomerana na abana bodaboda nigobomerana na barundi b'ekipigipigi osaba na bodaboda imbe university ibe municipality ya Kisii na kubekemerobelyo yogotinya olembi ukwana iga nigo baburirie barundi agotiga gutumika ebinyugwa by'ugotinde chinga kibare asemerobelyo yabo na komenta nayo nigo bateba kubwatekana nogo kina nogo siria ebikoro by'oboebi bogenda tukana kigwa egatigati y'umuci obusongo na kuburia bayiboli gota abana babo chipigipigi kurundia chinga kyechiga cy'umutimuko Dipon Asanya nigo ayasanya ega na gotwariga ni roboti oruiga unataka ulete mkate. He sekta ya bodaboda nigo bagenderete gutuguterare chinkuma cyo gotebekana ngambaro bagenderete gusegete ibikora by'ubusalya ituko lya rero imeye county ya Kisii nigo bakora okomerana n'ababwatani kurwase sekta chonsi cy'uburendi elyo gogayana na gukwanira amangana yo gutinya uburendi anani imeye county ya Kisii. Asama letangoro ku Boniface ontita stage ya como chairman whereby lero twabwate security agents ya governor ya national government na county government buna chairman ne municipality leaders bonspi lero twakwanira mangana maya akogera no ene municipality yaito echikoba in order buna awana bodaboda gukonekerekyo ningo batebanga elyo gusiria obusalia wika abantu bonsi babwaterane kurwase common mwananchi nabo igo wika birengo byonsi by'oburendi. It was a multi-agency sensitization exercise involving the police and in particular Kenya Police Service, in the Kenya Police Service, the traffic, the officers from the traffic department, NTSA, and even the DCI officers, because it was something that was revolving around the security and safety. Ige kurega tindingo cia sabarundi abali bagenda gutumika ebinyugwa byo gutindia ntwarigera ringa abarundi baita bange ebakunywa maru bakogenda chipigipigi twaigwana nanga ntuna national government ntubwaterane elinde toranga abantu baito batigire kunywa maru ekera bakogenda chipigipigi bagendie pigipigi ekera bagenda nka banywa maru ekera bakorere kwendie pigipigi onye yarenge ngonyubare chinga kibono kero murundia aboliwe koba asege kundi kelikegwenerete eli we atanana nabasalia abantu bali bametenga barase stage jitamanyiri ase county banyare gochaka gutika baenda stage chimanyire nali baranyore ngambali kubwatugu abarundi baite bakogendie pigipigi nende baibera chi customer so mbali konyara kwa bakomanywa ngango ibere customer so we have introduced coding system eitoko ekobeko ase reflector omonta komanyakana stage kiarwa na ende ngo moimokia komentana jo nigo bakora okuigwana wokwenekyanga kero monto na bwate bintu biribira mwanjere erekoba ase para no morundia amangana ye license ntwaigwana na national government batwe omudo isaine elinde twaigwana na barobo abantu baito batware chi license bakogenderia pigipigi lakini asa mangana ye chi insurance it's a mandatory to have insurance ekogere gokonyera idori mogetie nende yakonya no ri gwatwomire egari yaye ne togotama ekero bwate driving ekwende insurance kuripotere ketasenikia ukiagatembe kuroiga ase county ya Kisii letera nigonkoro kwa Dipon Asanya.